Uthando alukwenzi okuzinkulu. Hey, Prati, wosa. Nina nenza ntoni kwenibathandayo? Wosa. Eye, kuba ithi iBhayibhile wenze njalo uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, athi wade wanikela ngonyana wakhe ekuphela kwakhe, athi amzeleyo. Nina nenza ntoni kwenibathandayo? Wosa. Nithuleleni. Nina nenza ntoni kwenibathandayo? Yeah. Kuba ithi incwadi yeBhayibhile uthando alungxami, alucingeli athi okwakho, athi futhi uthando alunanzondo. Wosa. Nina nenza ntoni kwenibathandayo? Wosa. Nithuleleni. Nina nenza ntoni kwenibathandayo? Kumnandi. Wosa. Nithuleleni. Ay. Wosa.